Je ne suis jamais venu ici. Non, je croyais bien connaître cette forêt, si profonde, si obscure que mes paupières s'alourdissent. Je sens une grande fatigue. Je vais me reposer un peu, la tête sur cette pierre sèche. Je ne dors pas, je ferme simplement les yeux. Il s'éloigne le fracas de ma vie. La nuit tombe sur moi. Je ne dors pas, je ferme simplement les yeux. Le silence, ce silence m'a réveillé. Qui est là? Qui est là dans mon dos? Non, personne. Je suis là, Qui a parlé? ici. Où? Toujours derrière toi. Qui êtes-vous? On m'a donné bien des noms. Bruit d'orage. Poids de rien. Voix de ruse. Mort la foi. Œil de trou. Aval qui pue. Mais aujourd'hui, celui qui est toujours derrière toi. Toujours derrière moi. Et chaque fois que je me retourne, C'est un jeu. ça ne m'amuse pas. Alors, prends ce petit miroir et regarde par-dessus ton épaule. Vous n'êtes pas très beau. Tu préfères ce visage? Visage de crampe. Et encore un nom qui me va bien. Et celui-là? Crampe de visage. Homme qui rit de tout. Il le faut bien. Il le faut bien. Tu dis cela avec tristesse. Ma vie est dure. Tu es pauvre? Aussi pauvre que cette pierre qui m'a servi d'oreiller. La pierre n'est pas malheureuse. Quand savez-vous? On n'entend pas sa plainte. Quand savez-vous? Crois-tu que l'argent console? Je le crois. L'argent ne consolerait pas cette pierre. Alors cette pierre est idiote. Je peux te rendre riche. Je n'ai rien à donner en échange. Je ne suis pas santé et je suis drôle que malgré moi. Je ne veux qu'une chose. Laquelle? Ce qu'il y a derrière ton moulin. Qu'y a-t-il derrière mon moulin? Mon vieux pommier? Tu seras riche si tu jures de me donner dans 3 ans ce qu'il y a derrière ton moulin. Cela vaut peut-être la peine de sacrifier mon vieux pommier. Pourtant, quelque chose me retient. Je te laisse le temps de réfléchir. Alors, J'accepte. pour signer le pacte, cligne des yeux. J'hésite encore. J'attends un temps. Tu as cligné. Malgré moi. Malgré toi? Je ne sais pas. Trop tard, c'est fait. Oui. Où êtes-vous? Il a disparu. Il faut rentrer, la forêt est froide. Comment cela est-il arrivé? Tu ne me croirais pas. Nous sommes riches à ne savoir qu'en faire. Faut-il dormir dans un autre lit? Porter d'autres manteaux? Manger sur une autre table? Les gens riches mangent-ils du poisson tous les jours? La tête me tourne. Ton absence est l'heure, je n'ai pas dormi. J'ai peur que tout disparaisse comme c'est apparu. Tu la connais, toi, l'histoire? Dieu a donné, Dieu a repris. Comment cela est-il arrivé? Tu ne me croirais pas. Écoute, ta fille chante. Elle ne sait rien. Toute chose est à sa place, sous les grandes ailes de mon moulin. Le blanc du drap, le froid de l'eau, le cœur des filles. Toute chose est à sa place, sous les grandes ailes de mon moulin. Mes parents dans le rage, le vent sur les rouages, ma chanson. Toute chose est à sa place, sous les grandes ailes de mon moulin. Mon avenir sur ton visage, le pays au printemps, la mort en son jardin. Comment cela est-il arrivé? J'ai rencontré un homme dans la forêt. Il m'a fait jurer de lui donner dans 3 ans ce qu'il y a derrière mon moulin. Et en échange, me voilà riche. J'ai dit, mais qu'y a-t-il derrière mon moulin à part mon vieux pommier? Et j'ai cligné des yeux. Malheureux, cet homme c'était le diable. Et c'est notre fille qui était derrière le moulin. Elle étendait le drap à l'heure de ton pacte. Le drap flotte encore.
Voici l'heure, 3 ans ont passé. Tu as eu ce que tu voulais, donne-moi ce que je veux. Elle est là. Tu lui as dit? Elle a dit, vivons comme si de rien n'était. Quand il faudra me battre, je me battrai. Il est temps. Moi aussi, jeune fille, tu es belle comme de manger en silence. Belle comme de manger en silence, elle ne répond rien. Elle a tracé un cercle autour d'elle. On ne peut pas l'approcher. Va, efface-le. Voilà. Me voici, jeune fille. Tu es belle comme ranger sa chambre un soir d'hiver. Belle comme de ranger sa chambre un soir d'hiver, elle ne répond rien. Elle trempe ses mains dans un seau et les agite au vent. Je ne peux pas l'approcher. Va et enlève le seau et la brosse. Me voici, jeune fille. Tu es belle comme un soupir au réveil. Belle comme de soupirer au réveil, elle ne répond rien. Elle cache son visage. Elle a pleuré sur ses mains. Je ne peux pas l'approcher. Coupe-lui les mains. Je ne peux pas couper les mains de ma fille. Coupe-lui les mains. C'est toi que j'emporterai. Aïe, père, vous me faites très mal. Voilà. Voilà. Elle a pleuré sur ses moignons. Je ne peux pas l'approcher. J'y renonce. Une fête m'attend. Je dois changer d'habit. Puis je resterai à tes côtés. J'ai gagné assez d'argent pour te faire vivre sur un grand pied toute ta vie durant. Il faut que je quitte cette maison. Ces bois et ces champs qui m'ont d'être. Il doit y avoir une grande tempête là. Ce soir, les marins n'auront pas de repos. Quelle autre consolation que de partager la douleur avec des inconnus. Comment feras-tu? Aucune question ne doit m'être posée. Alors dis-moi adieu. Cet adieu a déjà été dit. Sans secours, sans réconfort aucun, sans espoir et sans but. Je ne suis jamais venue ici. Personne ne me connaît. Je vais chanter la vieille complainte. Aucun son ne sort de ma bouche. Ma chanson aussi m'a abandonnée. Que reste-t-il? Rien? Alors j'écoute. Voilà combien de jours je marche sans fermer les yeux. J'ai faim. Cette douleur dans mon ventre, c'était la faim. Ces poires sont si belles qu'on les dirait peintes sur le bois. Les étoiles les font miroiter. Oh mon Dieu, faites-moi la grâce de goûter à ce fruit. Mais la rivière m'en sépare. Qui est là? Celui que tu ne peux pas voir. C'est vrai. Au-dessus de votre tête, une lumière brille, je ne vois pas votre visage. Tu peur de moi? Tout m'a déjà été enlevé. As-tu confiance en moi? Je n'ai pas le choix. Si je pouvais te donner ce que tu désires, tout selon ton souhait et parce que tu le mérites, que voudrais-tu? 7 poires. Et demain, Une autre poire. rien de plus? Je n'ai pas appris à désirer. Tu apprendras. Votre voix est douce, ange. Je suis ton ange gardien. Ta voix est douce, ange gardien. Cette parole te rapproche de moi. Maintenant, je vais te faire un pont de mon corps pour franchir ce petit ruisseau et tu mangeras cette poire que tu désires. Tous les malheurs du monde se sont abattus sur elle. Et elle ne pense qu'à se saouler d'une petite poire. Ça doit être cela, avoir faim. Prince, mon prince, j'ai vu cette nuit dans le verger ce que mes yeux n'avaient jamais vu. Une poire a été mangée? Je le sais. Prince, mon prince, c'est un esprit qui a mangé la poire avec sa bouche, car il n'avait pas de main. Ce n'est pas plutôt un rossignol ou un effraie? Prince, mon prince, c'est un esprit au visage de fille. Qui te croirait? Oui, qui pourrait me croire? Un homme vêtu de blanc avec une lumière au-dessus de lui a fait le pont avec son corps. Et l'esprit a traversé le ruisseau et a mangé la poire. Ce soir, nous irons au jardin, voir si l'esprit revient et si ce que tu dis est vrai. Te revoilà, mon ange. Il suffisait de m'appeler. J'ai dormi tout le jour. Je sais. M'aideras-tu comme hier? Et comme hier, tu mangeras le fruit que tu aimes. Toute une deuxième fois. Qui es-tu, toi, qui empiète sur ma terre? Un esprit? Une ombre? Un être humain? Viens-tu du ciel, de l'oubli ou du monde? Je ne suis ni un esprit ni une ombre.
Je viens du moulin de mon père. Je suis une pauvre créature abandonnée de tous sauf de Dieu. Moi, je ne t'abandonnerai pas. Tu le dis et tu le penses? Je le dis et je le pense. Ton visage est éclairé d'une étoile. Je lis en toi comme un livre simple et c'est mon destin que je vis. N'oublie pas que tu es le prince. C'est à ma couronne que tu le vois? Non, ce n'est pas la couronne que je me suis. As-tu payé les musiciens qui ont joué notre chanson? Tout a été fait comme il se doit. On n'avait jamais vu de si beau mariage, mais moi, je ne pense qu'à ce moment. Nous sommes tous les deux dans notre chambre. On dit que dans tout mariage, il ne faut pas oublier Dieu. Est-ce vrai? Je ne me rappelle pas. Je sais que dans ma joie, je n'ai pas oublié Dieu une seconde. J'ai un cadeau. Le meilleur beau-frère du pays les a fait de la nuit. Je n'ai pas besoin de main tant que tu es auprès de moi. C'est facile, regarde. Je me couche et je dis: donne-moi la cage au serin, cueille-moi une branche d'acacia. À quoi me serviraient des mains tant que je peux te regarder? Le frère aura travaillé pour rien. Je les accepte. Tu dors? Non, je ferme simplement les yeux. Il entre un peu de vent froid par la fenêtre et quelques bruits de tambours fatigués. Les musiciens ne sont toujours pas partis pour une autre fête. Ce ne sont pas les tambours de la fête qu'on entend. Ne le dis pas. On entend les tambours à voix sombre et la fraîcheur des étriers clairs. On appelle à la guerre. Tu vas partir. Il faut me pardonner, je ne suis né que pour deux choses: t'aimer et combattre. En un jour, Dieu m'a fait 2 fois homme. Tes bras cette nuit m'ont armé ce matin. N'oublie pas que je suis un prince. L'absence est mon blason. Moi aussi je suis princesse. Princesse par toi, 2 fois par toi, parce que tu m'as aimée et parce que tu me quittes. Embrassons-nous. Ce n'est pas seulement toi que j'embrasse. Ce n'est pas seulement toi que j'embrasse. Voilà déjà 3 mois que le prince est parti. Je voudrais être avec lui, mais je ne suis qu'une fille et mes mains de bijoux inutiles. Ce n'est pas votre place. Quelle est notre place quand d'autres se battent et meurent? Votre place est de veiller sur l'enfant que vous portez. Merci jardinier. Avez-vous vu fleurir des fleurs nouvelles? Oui, le parterre de Gueule de Loup a emboîté le pas au tournesol et les amandines ne se feront pas attendre. Toute chose est à sa place. Le prince à la guerre, le jardinier dans son jardin, la princesse dans la tente. Voici 2 intermèdes, joue un numéro très réussi. Un numéro de quoi? Un numéro de squelette. Mon cœur ne le supportera pas. Ce sont des squelettes comiques. Qu'ils fassent leur travail. Zut, il pleut. Heureusement, nous avons mon parapluie. Ce n'est pas drôle. Paye-les et dis-leur de partir. Je suis capable de t'attendre sans divertissement. Faites-les revenir, j'ai une question. Qu'est-ce que l'art? Dire d'un mot la mort avec la joie. Dieu vous bénisse. La princesse vient de mettre au monde le plus bel enfant que la terre n'ait jamais porté. Je l'ai décrit dans cette lettre. Messager, cette lettre est plus précieuse que tes yeux. Va, porte-la au prince qui campe à la lisière de la guerre. Songe que tu portes la vie dans un morceau de papier plié. Songe aussi que tu portes l'espoir et la victoire d'une armée entière. Va vite. Il y a toujours une heure où le destin d'un homme tient un morceau de papier. C'est là que j'interviens. Une danse macabre de papier. Et voici une autre lettre tirée de mon plus beau cauchemar. En route! Prince, mon prince, Fréjus est votre cœur. Votre fils est né. Voici une lettre de votre fille. Oh mon Dieu, mon corps tremble de joie. Je n'arrive pas à lire. Approchez la lettre. Merci. Prince, votre fils est né. Cachez votre joie. Un bonheur vient avec un malheur. L'enfant est si laid que je ne peux soutenir sa vue. Ses yeux rouges n'ont pas de cils. Ses mains grattent effroyablement, un ventre d'écaille. Il n'a pas de jambes, mais les pattes d'un insecte. Je ne peux pas tout vous dire. De son visage et de ma terreur. Ah, mon Dieu, mon Dieu. Oh, quel bel endroit qu'un champ de bataille. On voit les plaines qui rougissent, les blessés qui pleurent avec le soir qui tombe, et partout, ces arbres brûlés qui craquent infiniment. Un théâtre. Voici ma réponse.
Pars sans te reposer. La princesse a besoin de mon réconfort. On te donne le reste d'eau pure. Elle manquera aux blessés. L'eau pure. On-ils tous à désirer l'eau pure? Va, eau pure, désaltère les cailloux. Ma princesse, séchez vos larmes. L'amour d'un père est plus fort que vos tristes images. J'aime mon fils, quoi qu'il en soit. Prenez soin de lui comme vous prendriez soin de moi. Je vous aime. Dieu vous donne la force et l'espoir. Voilà ce qu'elle en fait de l'espoir du prince. Poussière dans la bourrasque. Et maintenant, voici une autre lettre de maman. La guerre est aussi laide que les poètes le disent. Nous n'avons pas dit les mêmes. Voici la réponse du prince. Étrangement, elle ne s'adresse pas à la princesse, mais à toi, jardinier. Jardinier, je t'écris mon plus belle fidèle amie. Tu exécuteras les ordres de cette lettre sans rien dire. Demain, à l'aube, prends une hache et tue l'enfant nouveau-né. Arrache sa langue et ses yeux, que tu garderas pour preuve. Non, je ne pourrais pas faire cela. Je ne sais quel danger voulait m'épargner le jardinier. Je sais que je l'ai cru. Je l'ai dit au jardinier qui s'inquiétait pour moi. N'aie crainte, jardinier. Mes pieds sont plus sages que moi, et mon ange ne m'abandonnera pas. Je suis là. Mon ange, il nous faut nous donner une maison. Mon enfant a faim. Voici une cabane de bûcheron. Tu y vivras caché du diable, dans la paix et l'attente. Ton fils grandira librement, comme une fougère dans un sous-bois. Je ne vous quitterai pas. Que fait le jardinier à cette heure? Je verrai sur lui aussi. Prince, votre visage est toujours beau. Où est ma femme? Où est mon enfant qui doit avoir 7 ans? J'ai questionné tout le monde. Tous se détournent de moi et ils pleurent. Ai-je vécu 7 ans de guerre pour retrouver une maison vide? Moi, je ne détournerai pas. Oh, vous cruel. Que l'on m'enterre ainsi vivant, à genoux. Aucun homme n'a souffert ce que je souffre. Voici la lettre. Quelle lettre? Je vous l'ai dit, vous ne la reconnaissez pas? Ce n'est pas mon écriture. Qui s'est mis entre nous? Qui a faussé nos destins? Il y en a qu'un. Le diable! C'est son nom. Prince, mon prince, réjouissez-vous. Pourquoi tu me confies? Ce sont les yeux et la langue du biche que vous voyez dans cette boîte. Ils vivent l'un et l'autre quelque part dans cette forêt. Partez, partez à leur rocher. Voilà des jours que je suis perdu dans le labyrinthe sans lumière de votre forêt. Accueillez-moi dans votre maison, je demande qu'un toit et un peu de vie autour de moi. Vous êtes le bienvenu, mon prince. À quoi vois-tu que je suis prince, moi qui ne porte plus de couronne? Ce n'est pas à votre couronne que je vois. Une autre femme m'a dit cela il y a bien longtemps. Couchez-vous ici et mettez ce mouchoir sur votre visage, il vous aidera à dormir. Tu connais bien le sommeil des tourmentés. Dormez. Mon fils, ton père est là. Il dort, le visage caché par ce mouchoir. Ah mère, vous m'avez toujours dit que mon père était au ciel, invisible à nos yeux. Regardez, il rêve, le mouchoir est tombé. Va, ramasse-le. Remets-lui sur son visage. Reste ici et veille sur lui. Pourquoi ta mère dit-elle que je suis ton père? Je ne sais pas. Quel âge as-tu? J'ai 7 ans, je crois. Va chercher ta mère. Je ne peux pas y croire. Est-il vrai que cet enfant est mon fils? Il est vrai que je suis ta femme. La femme que j'ai épousée avait des mains d'or. Les mains ont repoussé dans la longue nuit d'attente. Voici les mains d'or que tu m'as données le lendemain de notre mariage. Ainsi, nous nous sommes retrouvés. Chaque chose est à sa place. Eh bien, rentrons. Nous célébrons notre mariage une deuxième fois. Peut-on célébrer un mariage 2 fois? Dans mon pays, ce sera une nouvelle loi. Tous les mariages devront être célébrés 2 fois. Je ne peux pas croire que tes mains ont repoussé. Tu t'étonnes que mes mains aient repoussé, mais c'est ce que font les feuilles chaque année sans que tu t'en émerveilles. Détrompe-toi, mon amour, je m'en émerveille.